Yena. Exe. Umnandi uhleli wena. Yini Spijo? Hayibo. Kutheni wadumba wanje? Ndadumba Hey, ndanje. madoda anikwazi unxila Ye ni. madoda uyayihleka. Uyazazi uqale umlizo wagqiba watipha. Hayibo. Ye madoda. Uthini wo? Usogqiba uthi asikwazi unxila mani. Ndidumbe ngenxa yakho. Izolo. Uthi kutheni ndinje bendihlanganisela wena pha. Ugqibele kusenzeka ntoni kanti wena? Izolo mna ndigqibele kaloku ngoku. Ye madoda. Kaloku ndiye ndase. Hayi ngumhlola lo wakho. Ikhona intwana engathi bendikhe ndakhumbana nayo izolo. Hayi buyekeni utywala madoda buyekeni. Buyekeni ngoba bese sikutsibatsiba pha. Sikurhuqa. Bendisitywa pha. Uthi ufike njani wena apha endlini kade? Uthi ufike njani apha endlini wena? Ndiyakubona, ndiyakubona udumbile. Ye madoda. Hey, hayi nawufela emanyani. Khandile le ntwana. Hayi buyekeni utywala. Bese sihlanganisela wena pha. Yho. Ndinje nje ngenxa yakho uyaya loo nto leyo. Yho. Ye? Mfondini, nam ndizibone sendilapha endlini. Hayi andizazi buyeke ndifike buyeke njani buyeke sana buyeke. Ngoba ngoku into ozoyenza ngoku uzawumane ulimazisa Yiyo le nto thina. ngoku. kuseyiteki yam inje. Hayi yeke le nto yakho Rhalti. Yeke mfowethu. Yho. Please. Siyakucela yeka phumla Hayi ngoku. ndiyabuyeka. Phumla. madoda. Hayi ndiyabuyeka. Tyhini. Xa ungaze uyazi into ubuyenza izolo. Hayi, Ndiyaxolisa Spijo mfethu, hayi ndiyabuyeka. Ke ngoku uxolisa ngantoni njengoba ndinje nje? Uxolisa ngantoni?